Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat project. Kembali lagi dengan kami WP Project. Saya Wandi. Saya Oji. Saya Putra. Oke, sahabat project. Terima kasih atas dukungan partisipasi kalian atas video kami yang pertama. Kalian telah like, subscribe, komen maupun share. Oke, semoga kita semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke, sahabat project. Kali ini adalah video kami yang kedua. Dan kali ini kita akan membahas sesuatu yang berbeda. Karena di video kami kedua ini kita akan membahas sesuatu yang sedikit agak seram atau mistis. Misterius lah. Ya. Oke, sahabat project. Yang seram belakangan ini atau bahkan lagi viral pada saat ini seperti kita tahu bersama, itu ada salah satu berita video singkat ya, lebih persisnya itu adalah video singkat. Itu tersebar di grup WhatsApp, bahkan ramai dibagikan di share oleh pengguna Instagram, sahabat project. Kalian pasti sudah tahu apa itu? Ya, oke. Sesuatu yang berbau tentang pelet atau santet, sahabat project. Ayo kita bahas kupas tuntas sampai habis. Oke, sahabat project. Kejadian ini persisnya terjadi di daerah Jawa, benar ya? Iya. Ini tepatnya Kudus ya. Oke. Kudus. Ya. Jadi ada video penemuan bungkusan yang berisi bangkai ayam. Bangkai ayam ya. Jadi bangkai ayam ini terbungkus oleh kain kafan ya. Itu ada atau berada persis di sebuah makam yang ada di daerah kota Kudus tadi. Betul. Dan persisnya di Jawa Tengah. Dan ini mencuri perhatian warga sekitar. Dan bahkan video ini juga banyak di share ini ya, WhatsApp, Instagram gitu. Jadi masyarakat ini geger karena menduga temuan tersebut itu ada kaitannya dengan praktek ilmu hitam, gitu sahabat project. Dan di dalam video tersebut, warga beserta petugas kepolisian berhasil menemukan 9 bangkai ayam yang dibungkus oleh kain kafan. Ya, ini jumlahnya ganjil, bukan genap. Betul. Nah, jadi bukan hanya itu, beberapa warga yang merupakan saksi dan juga menemukan bungkusan ini nih, sahabat project, itu juga menemukan sesuatu yang mencengangkan ini. Tidak lazim ya. Ya, ini kalau bisa dibilang tidak lazim. Itu jadi di dalam bungkusan itu dia apa ada binatang kah atau Ya, apa? bukan. Yang dijadikan sebagai media dari pesugihan itu sendiri. Ya, Santet itu santet. Benar, santet ya, sahabat project. Jadi di dalam bungkusan kain itu ditemukan ada beberapa benda. Itu ada foto seorang gadis cantik, sahabat project. Dan juga ada kertas yang berisi tulisan-tulisan aneh gitu ya. Mantra ya, bisa dibilang itu. Beserta nama perempuan tersebut. Dia dari berdasarkan yang saya lihat itu kayak tulisan raja atau Arab gundul gitu. Ya. Tapi kita nggak bisa mengartikannya ya kan, untuk apa digunakan itu. Dasarkan keyakinan dari paranormal dan juga perdukunan, di dunia perdukunan itu sih katanya itu sebagai bagian dari santet dan juga pelet sebenarnya. Betul. Mungkin bisa jadi yang menyuruh itu untuk menyantet wanita itu, dia mungkin suka sama wanita itu, bisa tapi jadi ditolak sama wanita itu. Entah bagaimana tolaknya, kita juga nggak tahu kan. Betul. Jadi banyak spekulasi yang beredar nih, sahabat project. Ya, betul. Jadi spekulasi ini banyak yang mengira-ngira, menduga-duga, oh ini santet nih, wah ini pelet nih. Karena itu tadi ya, sahabat project. Jadi
bungkusnya itu ada ditemukan foto gadis. Jadi kemungkinan ada dua. Itu adalah yang pertama, mungkin seorang pria mungkin yang ingin memelet si gadis tersebut, atau kedua adalah seseorang, entah itu pria atau wanita, yang ingin menyakiti atau menyantet wanita tersebut. Jadi ini media si kain kafan atau bungkus yang tadi ini lebih dulu tercium oleh warga. Jadi sebelum berhasil si orang ini menyantet atau memelet, itu keburu keciuman dan keburu kebongkar nih. Betul. Ya, jadi kalau bisa dibilang ini belum berhasil kan. Itu menurut kita ya, menurut kita seperti itu ya. Karena mungkin bau bangkai ayam tersebut keluar kali ya, sehingga tercium oleh para perziarah atau yang menemukan benar betul itu pun. Menurut kabarnya itu kan berarti ada seorang pria gitu menziarahi ibunya, kemudian dia melihat sebuah gundukan tanah di samping makam ibunya. Dia melihat kok ada lalat mengitaring di kuburan itu. Jadi beliau berinisiatif untuk memanggil orang-orang sekitar untuk melihat apa yang dia lihat dan juga membongkar apa yang dia lihat. Untuk mencari tahu isi dari gundukan tersebut. Mencari tahu apa isi dari gundukan tersebut. Jadi dari beberapa warga sekitar yang menemukan ini sehingga melapor kejadian ini kepada pihak yang berwajib. Dan hingga saat ini polisi pun juga masih berusaha memecahkan teka-teki tersebut. Jadi untuk mengetahui perkembangan kasusnya, berikut adalah beberapa fakta yang akan kita bahas nih ya. Ada beberapa fakta yang akan kita bahas ya. Itu. Jadi kasus penemuan bangkai yang terbungkus kain kafan di Kudus ini memiliki beberapa fakta, sahabat proyek. Jadi kita bahas ya. Jadi yang pertama itu adalah berawal dari laporan sejarah seperti yang dibilang tadi ya. Jadi temuan tersebut berawal dari laporan seorang penjara bernama Muhammad Kafid Niji. Lebih jelas ya, namanya Muhammad Kafid. Jadi dia ini tengah mengunjungi makam ibunya, benar ya? Nah, jadi itu persisnya terjadi pada hari Kamis nih, sahabat proyek. Itu tanggal 18 Juni 2020. Baru-baru aja. Ini kejadian masih hangat-hangatnya nanti. Jadi Kafid ini menemukan kejanggalan nih, sahabat proyek. Jadi pada makam yang berusia kurang lebih dari 3 bulan, si makam si ibunya ini tadi, tidak lain itu adalah makam ibunya, dan itu terdapat gundukan ya seperti Oji bilang tadi ya. Jadi gundukan itu nggak lazim. Jadi harusnya tuh gundukan tuh rata normal pada makam umumnya lah ya. Itu dia agak sedikit menggunung gitu sedikit ya. Jadi membuat si Kafid ini curiga gitu ya. Dan juga dia ditambah Mas Odi, dia itu ditambah dengan lalat yang menghubungi di bagian tanah itu. Mungkin karena baunya itu tadi yang tadi saya sebutkan, karena dia banyak bangkai, baunya itu pasti akan menguap ke atas gitu. Ya, jadi karena mungkin terhirup dari bangkai ayam itu sendiri, jadinya lebih mengeluarkan aroma yang tidak sedap dan lalat itu menginjak ke situ. Jadi orang menjadi masa iya mayat dikubur, bayi dikubur tapi kok ada lalat, kan tidak mungkin. Nah, seperti itu. Nah, jadi atas dasar kecurigaan tadi ya, sama Project Kafid ini takut nih kalau misalkan dia ada hal yang aneh itu dia mau menggali sendiri itu dia takut. Jadi dia melapor ke penjaga makam nih, sama Project yang kebetulan berada di sekitar pemakaman. Jadi dibantu oleh warga setempat, mereka kemudian mulai membongkar gundukan tersebut. Jadi nggak disangka-sangka ternyata menemukan 9 buntelan kain kafan yang sudah berbau busuk, sangat-sangat menyengat nih, sahabat Project ya. Kita tahu sendiri kan, jadi bangkai hewan itu apalagi ayam yang sudah mati itu cepat banget ini proses untuk membusukkan itu sangat cepat. Ya, jadi Kafid yang curiga awalnya itu adalah bayi karena dibentuk 9-9-nya ini adalah berbentuk seperti mayat posisinya. Jadi dia diikat seperti jenazah gitu pada umumnya lah gitu. Jadi dugaan si Kafidnya itu adalah mayat bayi, sahabat Project. Nah itu dia yang pertama, fakta yang pertama itu seperti itu ya, sahabat Project.
Nah, terus kita bahas untuk fakta yang selanjutnya. Jadi diduga untuk alat santet. Ya, jadi kesembilan kain kafan yang berisi bangkai ini tadi itu diduga adalah media santet. Praktek ilmu hitam. Betul, ya betul. Jadi awalnya polisi dan warga setempat menduga bahwa buntelan kain kafan itu berisi mayat bayi. Namun ternyata isinya adalah bangkai ayam yang telah membusuk. Masing-masing buntelan juga dilengkapi dengan foto seorang gadis cantik dan secarik kertas yang lecek atau kumal ya, soal proyek. Dan di situ tertulis sebuah nama ini. Nah, jadi namanya itu adalah Yulia Vera Ayu Lestari. Ini namanya bagus banget ya, dan sebenarnya dari media nama itu apakah bisa menyantet orang itu atau harus menggunakan media foto, media nama, media rambut? Kan ada yang bilang ada yang bisa menggunakan rambut, ada yang bisa menggunakan foto, ada yang bisa menggunakan nama. Nah, ini di dalam buntalan itu dia menggunakan media foto tadi, foto nama bangkai ayam diisi oleh foto dan nama dan ada secarik kertas dan alamat. Dan satu lagi ada jarum di situ. Ya, jarum. Jadi gini Ji, itu sudah bisa dipastikan itu adalah media untuk ilmu hitam. Jadi entah itu santet, entah itu pelet, apapun itu namanya ilmu hitam. Ya. Jadi 99-nya itu semuanya itu berisi foto ya, sahabat proyek. Jadi ada foto, ada kertas, ada jarum, ada bangkainya. Jadi lengkap nih. Jadi betul-betul ini tersusun rapi nih untuk ini. Ya. Jadi meski demikian beberapa warga dan warga net ya khususnya yang telah menyaksikan video ini terus membagikannya itu yakin bahwa temuan tersebut mengarah ke praktik ilmu hitam. Ya. Jadi kita lebih memfokuskan lagi untuk ke sebuah nama yang tertulis di buntalan kain kafan ini ya, sahabat proyek. Jadi kita fakta selanjutnya ini kita lebih mengarah ke sosok nama Yulia santet itu ya. Yulia Vera Ayu Lestari, sahabat proyek. Nah, jadi selain menemukan secarik kertas yang lecek atau kumal, warga juga menemukan foto ya yang diduga bernama si tadi Yulia Vera Lestari. Setelah ditelusuri ini sahabat proyek oleh kepala desa Karang Malang ya, Bapak Masuri namanya, itu membenarkan bahwa salah satu warganya ada yang memiliki nama tersebut. Jadi berarti memang benar ya warganya benar tersebut ya. Betul Pak. Jadi bahkan Masuri, si Bapak Masuri ini tadi kenal dengan sosok ayahnya si Yulia Vera. Itu bernama Bapak Junaidi. Ya. Namun belakangan diketahui bahwa Yulia sudah tidak tinggal lagi di Karangmalang. Pintar berarti ya. Jadi dia sudah nggak tinggal situ lagi nih. Jadi Pak Masuri sudah tahu nih bahwa dia dulu adalah warga di situ, kenal bapaknya juga kenal. Cuman dia tahu juga bahwa sekarang si Yulia dan bapaknya dan keluarganya itu sudah tinggal di situ lagi nih, gitu dia. Nah, jadi menurut informasi dia ikut pindah bersama ibunya setelah orang tua Yulia bercerai. Jadi ya bapak ibunya si Yulia ini tadi broken ya. Jadi bercerai terus Yulia memutuskan untuk memilih tinggal bersama ibunya. Kayak gitu. Nah, jadi sosok Yulia juga dikabarkan telah putus sekolah semenjak perceraian orang tuanya. Jadi dia ini benar-benar broken ya, suasananya hancur, ya. Kemudian suasana di rumahnya kurang kondusif. Ya. Ini itu yang menyebabkan betul dia mudah untuk dimasukin ilmu-ilmu seperti itu. Betul. Ya. Bahkan terendus kabar beberapa kesaksian yang mengetahui keberadaan si Vera ini. Karena dia broken home, ya orang bapak ibunya bercerai, terus dia juga nggak tamat sekolah, itu dia juga sering bergaul di jalan ya, lebih tepatnya itu mereka jadi anak jalanan. Jadi anak jalanan, benar, itu dia. Salah satu informasi seperti itu nih, sahabat proyek. Nah, terus kita lanjut lagi mengerucutkan lagi itu mengupas atau membahas fakta selanjutnya, yaitu untuk si proses persiapan santet, pelet
atau ilmu hitam ini. Bagaimana gitu. cara Bagaimana ilmu hitam tersebut ya? Ya, Sondia. jadi si orang yang telah menyantet atau memelet atau apapun itu yang berusaha untuk menyakiti si Yulia, itu dia betul-betul mempunyai niatan yang terencana lah. Seorang itu sudah tersusun ya. Rapi lah. Ya, karena ada fakta itu adalah dibakar sebelum dikubur. Nah, jadi nih sahabat project, 9 bangkai ayam tadi yang terbungkus oleh kain kafan tadi itu ternyata dibakar dulu nih sebelum ditanam. Iya, itu dibakar itu. Jadi gini, pada saat penemuan itu kondisi kain kafannya itu udah hitam karena gosong akibat telah dibakar gitu. Jadi bukan yang putih pada umumnya ya, kan karena kain kafannya putih ya. Nah, bisa kan pada saat ditemukan tuh warna putih nih. Tapi pada saat ditemukan itu warna hitam bakar gitu. Ya, itu udah dibakar gitu. Ada agak sedikit gosong gitu. Ya, jadi entah dia bakar si orang jahat ini tadi bakar dari rumah atau dia bakar di tempat baru dikubur. Bisa jadi seperti itu sahabat project. Nah, jadi setelah dibakar itu dia sebelum dikuburkan di atas makamnya si ibundanya si Kafid tadi ya, yang Muhammad Kafid tadi. Jadi buntaran tersebut tidak terbakar seutuhnya nih ternyata dalam project. Ya, jadi masih bisa diidentifikasi oleh warga sekitar. Jadi dia ini maunya dibakar semua, tapi ternyata ada salah satu kain itu yang nggak terbakar sehingga kita tahu nih dalamnya ini apa. Nah, begitu. Terungkap. Betul. Nah, jadi ada salah satu menurut pihak berwajib ya. Jadi dia menyatakan bahwa benda tersebut berbungkus kafan itu sengaja dibakar, namun nggak sepenuhnya dibakar. Dan kami masih dalam menyelidikinya. Proses penyelidikan yang betul banget. Nah, jadi dia mau benar-benar niat, tapi karena si buntelan atau si kain kafan ini ada beberapa yang nggak terbakar sehingga masih bisa diselidikin. Ternyata ada fotonya si Yulia Vera, ada media jarum, ada bangkai ayam, kayak gitu. Jadi kalau misalkan semuanya itu ya kita logikakan ya, semuanya itu hangus terbakar nggak akan bisa terselidiki. Betul. Ya, tapi fotonya sudah terbakar, fotonya juga terbakar. Betul banget. Jadi susah nih kan. Mungkin itu pembakaran itu tuh mungkin syarat dari dari ilmu hitam itu sendiri. Mungkin syaratnya itu mungkin dibakar, mungkin seperti itu, entah itu menyiksa medianya atau menyiksa orang yang dituju, kita nggak tahu kan. Betul. Tapi kita harap semoga baik-baik aja orang yang disantet itu atau yang kena ilmu hitam itu, mudah-mudahan baik-baik aja dan juga jauh lah dari kata ilmu hitam seperti itu. Ya, betul. Jadi sahabat project, setelah ramai diperbincangkan, terus warga juga sudah tahu ternyata si Yulia Vera ini ya yang korbannya. Nah, tapi hingga saat ini nih, jadi sahabat project, hingga saat ini belum terungkap pelaku atau siapa, belum terungkap karena itu tadi ya sahabat project. Jadi karena ini adalah yang sifatnya adalah tidak kasat mata. Jadi pelaku ini susah banget untuk mengungkapkan hal-hal yang goib lah, maksudnya ini gaib ya. Untuk hal-hal yang goib ini susah kita untuk polisi dan pihak berwajib pun untuk mengungkap tuh ribet karena ini di luar nalar dan juga ini juga dalam bentuk tak kasat mata gitu. Nah, seperti itu. Jadi sahabat project, karena ini ramai dibincangkan, terus viral ya di medsos ya, benar viral di Instagram, banyak yang kita sudah tahu, bahkan ada berita yang juga yang mulai berlebihan gitu ya sahabat project. Jadi untuk mengantisipasi ini semua, berdus kabar bahwasanya fakta selanjutnya itu adalah dukun santet sedang dicari atau diburu oleh polisi sahabat project. Ya, jadi setelah menemukan barang bukti berupa 9 buntalan kain kafan ya yang berisi bangkai ayam, itu
pihak kepolisian langsung mencari dukun santet yang diduga tinggal tidak jauh dari pemakaman. Menurut salah satu pihak kepolisian itu Kasat Reskrim Polres Kudus AKP Agustinus David mengatakan ada dugaan nih saat proyek di desa Bakalan Krapyak itu terdapat seorang dukun santet yang telah merasakan warga selama beberapa hari ini gitu. Jadi di warga pada saat menemukan itu udah deh nggak jauh-jauh lagi nih, pasti si dukun ini nih pelakunya gitu di sahabat proyek. Jadi di situ sudah memang ada satu orang dukun yang memang dicurigai juga merasakan warga, mungkin juga banyak korban yang lainnya, benar ya? Kayak gitu. Jadi atas dasar itu semua, keterangan warga, keterangan saksi, maka pihak kepolisian sedang menyelidiki si dukun tersebut nih sahabat proyek. Ya. Nah, jadi kayak gitu. Jadi menurut kalian sahabat proyek, apakah santet ilmu hitam itu masuk dalam ranah hukum atau dapat dihukum? Gimana nih, Ji? Menurut Putra, menurut saya, kalau santet dan pelet itu memang ada hukumnya, Mas Wanto. Apabila pelaku tersebut ketangkap. Dengan media apa si dukun tersebut melakukan pelet tersebut terhadap korbannya. Ya, betul. Jadi kita bisa tahu setelah kasus tersebut terungkap dia menggunakan media apa dan mungkin bisa dikenakan pasal-pasal undang-undang. Sahabat proyek. Jadi kita bicara mengenai hukum yang ada di Indonesia atau pasal-pasal yang mengaturnya. Jadi sedikit menjelaskan nih sahabat proyek. Jadi menurut hukum di Indonesia, kriminalisasi terhadap praktek ilmu gaib ya selama ini diatur pasal 545 KUHP, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Pasal ini melarang seorang berprofesi sebagai tukang ramal atau penafsir mimpi. Sudah ada aturannya. Sudah ada undang-undang Mas Wanto benar banget. Tapi ini ada tapinya nih. Pasal ini sulit untuk diimplementasikan, diwujudkan. Betul, diterapkan kayak gitu ya. Karena fakta membuktikan begitu banyak orang yang mengaku-ngaku bahwa mengiklankan diri sendirinya itu di media massa ataupun di media lainnya bisa meramal atau memberikan susu. Lalu pasal 546 melarang penjualan dan penawaran benda-benda gaib. Dan pasal 547 melarang seorang untuk mengaruhi jalannya sidang pengadilan dengan menggunakan jimat atau mantra. Kesimpulannya adalah perkara santet yang masuk pengadilan bukan murni masalah santet, melainkan lebih banyak pembunuhan yang dilatar belakangi isu santet. Ya, jadi mungkin ini sahabat proyek ya, Yulia ini tujuannya itu adalah untuk disakiti sehingga untuk membunuh, mungkin seperti itu ya. Mungkin untuk mungkin lebih karena rasa sakit hati, entah dia tuh waktu itu mungkin ditolak cintanya atau apa, mungkin rasa sakit hati itu yang menyebabkan sang pria itu juga membuat hal-hal yang seperti ini gitu. Betul. Gitu ya. Betul banget. Nah, jadi sahabat proyek, semua kegiatan tidak baik apalagi sampai menghilangkan nyawa seseorang adalah perbuatan tercela atau tidak terpuji. Betul. Ya, benar banget ya, karena kami yakin ini sahabat proyek, semua agama itu mengatur dan melarang umatnya untuk tidak berbuat yang tidak baik atau bahkan membunuh karena sudah pasti dosa besar. Ya, benar nggak? Benar ya. Setuju. Ya. Punya niat saja itu kita udah dosa. Ya, benar ya. Nah, jadi prinsipnya gini nih sahabat proyek, terlepas dari kasusnya si Yulia Vera, pelet ataupun santet ini, kita sebetulnya punya prinsip nih, yang mungkin ini dilatar belakangi oleh si Oji bilang tadi, itu mungkin sakit hati, gitu ya. Jadi ya kita mungkin mensimpelkan atau punya prinsip bahwasanya laki-laki itu adalah menang diri si perempuan, dan perempuan itu menang balap, gitu, memilih mana yang terbaik. Artinya laki-laki bebas memilih, dan perempuan bebas untuk menolak. Betul. Demi kebaikan si perempuan tersebut. Betul, sahabat proyek. Artinya seperti itu. Benar ya dia. Oke, gitu aja, simpel. Hidup ini indah sahabat proyek. Berbuat baiklah untuk orang lain dan sekitar. Jika kita belum mampu untuk membahagiakan orang lain, setidaknya kita janganlah merugikan orang lain.
Benar ya? Betul, setuju sekali. Oke, sobat project. Jadi jika kalian yang mempunyai informasi lebih lanjut tentang apa yang kita bahas tadi ini, silakan berkomentar ya. Silakan menambahkan komentar-komentarnya seperti apa, dan jangan lupa nih, jangan lupa untuk like, comment and subscribe. Dan dukung terus channel kita untuk selalu berkembang, memberikan informasi-informasi terbaik dan juga bermanfaat bagi kalian semua. Oke, sahabat project. Sekian video dari kami dan tunggu video kami selanjutnya ya. Benar ya? Siap, betul. Oke. Nah, mungkin lebih kurangnya mohon dimaafkan. Kelebihan datang dari Allah Subhanahu wa taala, kekurangan datang dari kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.